Bugün 26 iyul günü özünün 4 yaşlık matur doğan günün neni kıyaşık Medina Kamran kızı Jabiyeva karşılagan. Ona görkem doğan gün beyremi bilen ihlastan etisi Kamran Elşadovich, enisi Elnara Ravilievna, enisi Alim, ebileri Minnigül Sibgatovna hem Liliya Reisovna, babası Ravil Bariyevich, apası Elvira Elşadovna, balaları Malika hem Malik, kartabisi Teskire Yusupovna, apası Gülnara, abısı Şefik gayreleri bilen kıtlılar. Bugün big sevinçli gün. 2016 yılının isi 26 iyulunda muhabbet jimişimiz, kızımız Medina dünyaga avaz saldı. Kızımızga bugün 4 yaş. Kızım, yıldızım, jir jilegi pişken, sığılıp jirge tişken gajayip matur mizgilde dünyaga kelgensin. Biz seni big yaratabız balabız. Tuğan gününde sina şiksiz bäxit, sağlık, bäxitli balaşak. Kileşekte bizning gururligimiz, sevinişimiz, tayanışımız bul, irkegilimiz bizning. Kız bala tuğaş gailege ayırışa jılılık istelediler. Dürüst sözler. Gaile bizge Medinabız ulu bäxit getirdi. 4 yaşında ol indi ılılar şakılanıp, bar aybirini de onlap, etiyenisin, ebi babasın hürmetlep matur yaşap kile. Biz ona barımızda tik sıklanabız. Enisi işin ol bar yoktan da örnek bulup tıra. Medinabız ılı köngüllü bala. Ol berekey buluğuna qaramastan bar kişiге qarata da merhamet bilen yana. Tatlı almabız. Biz seni haman kişkine desek de, gımır ağışı tuqtamay. Yıllar uza, esin, üse barasın tatlı almabız. Rabbim, ılığaygan mizgillerin de bugüngidey matur bulsun. Yarat bu dünyanı, onardan yem, tem tatıp yaşa. Rabbim sana gımırda da yetimlik hissi sizirge yazmasın. Ebi baban, apa-abıların yeneşesinde matur gımır keşir kızыбыз. Şeşeklerge dinlep, akbäxitler tilep, ınıgıma qarym sıklanıp. Balamның balası, көзімнің qarası, ул туғанға яшибіз шатланып. Әлі яңағына нәни едің әлі, не арада өсіп жеттің сен. Бәләкәйден бізге көпмі шатлық, бәхет ұшқынлары сиптің сен. Сиңа қарым да мен, көрәм қызым. Сенің көзде менім қарашлар. Шунды яқын, назлы қарашларда тек болмасын бір дә сағышлар. Тұрмыш даласында адашмасқа, туғры дуслар болсын яныңда. Unutma sen әтиәнеңне, алар жәлләмәсләр жанында. Гомер юлың булсын кызым матур, бәхет, шатлык килсен өелеп. Туган көнең белән котлыйм сине, без яратабыз сине изелеп. Мединочка, матур туган көнең котлы булсын, бәхетле булып алда да яшә балакай. Якыннарыңның музыкаль беләгендә кабул ит. Ул җыр бары синең өчен яңгырый. Her kimge birilgen türlü yazmış, bar gümürde iken Xudaydan. Balla deyip jan adular, şul kaderli iken ol koydan. Күкрәгемә кышып яратымчы, бәхетле бул балакайым кызым. Dilek көктен сұрап алған, сен менің сөнмәс үміт йолдызым. Күкрәгемә кышып яратымчы, бәхетле бул балакайым кызым. Dilek көктен сұрап алған, сен менің сөнмәс үміт йолдызым. Сиңа қарап мен қуанамын, ақ бұлыттай керсіз көңілің. Яманлықтан айыр яқшылықны, изге болсын барыр юлым сенде. Күкрәгемә кышып ярат
yaratmışım Бәхетле булып булакайым кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Үтенем сорыймын ялварам Балама бул язмыш мәрхәмәтле Язмыш юлларында адаштырып Йөрәккәен итмә җәрәхәтле Күкрәгемә кушып яратымчы Бәхетле булып балакайым кызым Сүнмәс өмет йолдызым Күкрәгемә кушып яратымчы Бәхетле булып булакайым кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Син минем сүнмәс өмет йолдызым Бәхетле бул кызым йолдызым